Hai, berjumpa lagi dalam channel Picerita. Kali ini Picerita akan membincangkan tentang topik 80-an 3 kebangkitan dan kebimbangan dalam semester 3. Oke, seperti dalam screen yang tersedia ada 8 objektif yang kita perlu bincangkan pada hari ini seperti berikut. 1, 2, yang ketiga, 4, 5, yang keenam, ketujuh, dan 8. So, kita akan bincangkan ke-8 objektif tersebut ya. Oke, yang pertama kita lihat dulu apakah yang dimaksudkan dengan kebangkitan. Menurut Kreti, kebangkitan ini adalah sebagai satu kesediaan untuk beraksi secara fisikal ataupun secara mental ataupun kognitif atau intelektual ataupun secara perseptual. Dan menurut Tuan pula, ia merupakan kebangkitan yang mana tahap kesediaan individu untuk beraksi secara fisikal, intelektual, ataupun perseptual yang tidak dipengaruhi oleh emosi. So, untuk kesimpulannya di sini, kebangkitan itu merupakan tahap kesediaan fisiologi individu untuk bertindak secara fisikal maupun secara mental. So, maksudnya individu ini bersedia untuk melakukan sesuatu tindakan ataupun tidak dari aspek fisikal ataupun mentalnya. Oke, kita lihat yang seterusnya. Kita akan skip bahagian ini sebab bahagian ini adalah contoh-contoh definisi yang diberikan oleh beberapa ahli psikologis seperti Cox, Kreti, Li Un Swan dan sebagainya. So, kita akan skip bahagian ini. So, kita akan masuk satu contoh di sini. Apakah yang dimaksudkan dengan kebangkitan tadi supaya Anda nampak dengan lebih jelas lagi bila kita lukis dalam satu kontinum. Oke, yang ini ialah garisan kontinum. Garisan merah ini ialah merupakan garisan kontinum yang ditandakan daripada 0 hingga 10 sebagai skala darjah kebangkitan atau keterujaan seseorang individu, yaitu pada situasi individu ini dalam keadaan nyenyak tidur, maka dia tidak ada excitation ataupun tidak ada keterujaan atau tiada kebangkitan. Tetapi semakin aktivitinya aktif, maka semakin menuju ke kontinum skala 10, tahap kebangkitan ataupun darjah kebangkitan individu itu semakin meningkat. Ataupun seperti dalam kontinum yang kedua ini, kita nampak dalam satu garisan kontinum, yaitu apabila individu dalam keadaan tidur nyenyak, tahap kebangkitannya adalah sangat rendah. Dan bila dia berada di depan TV ataupun sekarang ini mungkin television tidak begitu relevan, dia seperti WhatsApp ataupun Telegram ataupun WeChat atau Facebook atau Instagram, dia akan sudah mulai teruja. And then bila dia duduk dalam satu sesi activity, darjah kebangkitannya dalam keadaan sederhana. Dan bila melihat suatu pertandingan yang mungkin dia sangat minati, darjah kebangkitan dia itu akan semakin meningkat atau semakin tinggi. Oke, proses kebangkitan ini adalah berpunca daripada sistem saraf autonomik manusia, yaitu dipengaruhi oleh saraf simpatetik dengan parasimpatetik. So, proses parasimpatetik ini dia akan meningkatkan kebangkitan, kemudian parasimpatetik pula dia akan menenangkan kembali individu ini supaya dia dalam keadaan yang normal, dimana bila dia dalam keadaan yang normal kembali kepada kebangkitan tahap yang asal, ini kita sebut sebagai homeostasis.
Dan individu yang mempunyai rasa kebangkitan ataupun arousal akan menyebabkan fungsi fisiologinya akan meningkat, seperti degupan jantungnya akan meningkat, pernafasannya makin laju, tekanan darahnya akan makin meningkat. Ini adalah beberapa contoh simptom yang menunjukkan bahwa individu ini dalam situasi arousal ataupun kebangkitan. Oke. Tahap optima kebangkitan yaitu organisme yang hidup dia akan mencari satu tahap yang kebangkitan yang sesuai dan selamat untuk melakukan sesuatu tugasan. Maknanya ialah bila dia melakukan sesuatu kerja, dia akan merasa excited atau tidak melakukan kerja itu. Sekiranya dia tidak ada keterujaan untuk melakukan aktiviti itu, maknanya dia punya tahap kebangkitan sangat rendah dan mungkin prestasinya juga akan tidak ketara. Tahap kebangkitan yang optimal biasanya sentiasa menunjukkan seseorang itu bersemangat untuk melakukan aktiviti tersebut. Oke, kita lihat apakah alat-alat pengukur kebangkitan seseorang individu. Antaranya ialah EEG atau electroencephalography, biochemical indicator, ECG ataupun electrocardiogram, EMG, electromyography yang menunjukkan kita punya sensitivity otot kita rileks ataupun dalam keadaan yang tegang. Respiration rate yaitu kadar penafasan kita itu meningkat, tekanan darah blood pressure, palmar sweating yaitu tapak tangan yang ataupun kaki yang berpeluh ataupun lebih rembesan peluh daripada yang biasa, dan galvanic skin resistant yang mengukur kita punya kulit. Oke. Apakah dia indikator ataupun tanda-tanda bahwa seseorang individu itu mengalami keterujaan ataupun kebangkitan? Antaranya ialah peningkatan kadar nadi. Yang kedua, ketegangan otot. Maksudnya ialah otot dia tidak rileks, tidak rileks. And then pengeluaran peluh lebih daripada biasa. And then yang keempat ialah peningkatan kadar pernafasan. Mungkin dia rasa tercungap-cungap ataupun laju ya. And then perlakuan yang tidak teratur. Tidak teratur di sini maksudnya dia bukan dalam keadaan yang rileks, semakin gelabah, contohnya dia tidak tenang. And then percakapan yang terlalu laju sebab mungkin karena terlalu excited. And then yang ketujuh ialah hilang rentak perlakuan yang biasa. Kalau kamu nampak lain juga, kenapa dia ni lain gaya dia hari ini kan, dia mungkin ada keterujaan ataupun kebangkitan dalam diri individu tersebut. Oke. Kita lihat stres pula. Stres ini menurut Wan ialah respon tubuh badan tanpa emosi terhadap tuntutan persekitaran. Maksudnya ialah apa tindak balas kita punya tubuh badan terhadap persekitaran yang kita alami atau situasi yang kita alami pada waktu semasa. And then Sally katakan bahwa respon tubuh badan tanpa emosi terhadap bebanan atau tekanan yang dihadapi di persekitaran. So yang ini Hans Selye ini dia ada satu teori yang kita sebut sebagai teori GAS. Teori GAS. Oke, General Adaptation Syndrome ataupun sindrom adaptasi biasa ya. Dan biasanya punca stres ini adalah akibat daripada kita punya mental ataupun pikiran kita ataupun physical kita lah.
Oke, ini ialah gambar yang kita sebut tadi, Hans Selye. Hans Selye yang mengkaji telah memberikan satu teori yang kita sebut sebagai GAS, General Adaptation Syndrome, yaitu dia bahagikan graf itu kepada 3 tahap. Yaitu ini tahap kita yang normal. So, menurut Hans Selye, apabila kita dia akan bahagikan kepada 3 fasa. Fasa yang pertama disebut sebagai amaran ataupun alam. And then tahap yang kedua ini disebut sebagai tentangan ataupun resistance. And then yang ketiga ini kita sebut sebagai exhaustion ataupun kelelahan, ialah penat. So, dikatakan menurut Hans Selye bahwa apabila seseorang individu itu menghadapi sesuatu tekanan, dia akan dalam fasa bahaya, ialah amaran. Amaran di sini merujuk kepada sama ada individu itu bersedia untuk menyerang ataupun menghadapi ancaman itu, ataupun dia mengelak daripada ancaman itu, ataupun selalu kita dengar fight or flight. Maksudnya ialah dia dalam situasi menghadapi ancaman itu ataupun mengelak ancaman tersebut. And then fasa yang kedua ini ialah fasa melawan atau tentangan. Maksudnya ialah dia akan menghadapi. Contohnya dia menghadapi. Kalau dia menghadapi, apa yang berlaku kepada dia? Ataupun kalau dia tidak menghadapi pun, apa yang berlaku terhadap individu tersebut? Dan fasa yang ketiga ini ialah fasa kesan daripada resistance tadi. Maksudnya ialah apa yang dia lakukan pada fasa resistance ataupun perlawanan tadi, itu akan menyebabkan dia mengalami kelesuan atau mungkin kepenatan ataupun tekanan yang melampau. Itu bergantung kepada penerimaan individu semasa dalam fasa resistant. So, ini ialah biasa berlaku kepada semua orang. Sebab itu dikatakan ia merupakan satu teori General Adaptation Syndrome untuk stres. Dan menurut Hans Selye, dikatakan bahwa ada 4 jenis stres. Yang pertama eustress, yaitu stres yang positif. And then distress, yaitu stres yang negatif. Hyperstress adalah stres yang melampau. Dan hipostress itu adalah stres yang tidak memberikan apa-apa kesan ataupun rangsangan. Oke, kita lihat dalam bentuk gambar aja pula. Oke, tadi Kicerita telah sebutkan 3 fasa dalam teori General Adaptation Syndrome ataupun teori sindrom adaptasi umum, yaitu dibahagi kepada 3 amaran ataupun tanda bahaya. And then yang kedua perlawanan, yaitu situasi yang dia akan menghadapi ataupun dia akan mengelakkan. And then fasa yang ketiga, yaitu dia akan mengalami exhaustion ataupun kelelahan, penat atau mungkin dia tertekan. Oke, ini teori oleh Hans Selye. Dan menurut Hans Selye dia ada 4 jenis stres. Kalau kita lihat dalam gambar aja ini, yang fasa hijau ini adalah disebut sebagai hipostress. And then yang ini pula ialah eustress. Fasa yang ketiga ini disebut sebagai distress.
Dan yang keempat ini disebut sebagai hyper stress. Kalau slide sebelum ini kita sebut hypo itu ialah tiada rangsangan langsung, tidak memberikan apa-apa rangsangan, tidak memberikan apa-apa kesan kepada individu tersebut. Eustress ini tadi kita katakan ialah stres yang positif. And then yang ketiga negatif, dan yang ini pula adalah stres yang melampau. Coba kita kupas satu persatu. Hipostres ini ialah apabila seseorang individu itu individu yang seperti ini adalah individu yang sangat boring, sebab dia merasakan tiada apa-apa yang dia perlu buat. Semua benda yang ada di dalam persekitaran dia tidak memberikan kesan apa-apa terhadap dia. Tapi eustress ini adalah dalam satu situasi, contohnya apabila atlet menang dalam sesuatu pertandingan, kemudian naik ke podium, apabila menunggu saat namanya dipanggil itu, hati dia kan berdegup, nafas pun ya lebih cepat, nadi pun lebih cepat daripada biasa, dan kadang-kala pun ada sampai tahap dia mengalirkan air mata karena terharu. So, ini ialah stres yang positif. Okay? Kalau distress pula ialah kalau eustress tadi itu ialah stres yang positif, maksudnya ialah dia pada tahap prestasi yang sangat baik. Tapi kalau tekanan itu melebihi daripada tahap kemampuan individu tadi atau atlet tadi, maka ini akan menyebabkan tekanan itu dianggap oleh atlet itu sebagai tekanan yang negatif, dan ini akan menyebabkan prestasinya menurun. Sebab itu kalau kita lihat graf ini, dia menurun. Sebab dianggapkan apa yang dihadapi itu adalah sesuatu yang negatif dan tidak memberikan dia tidak mampu untuk mengatasi atau menghadapinya, menyebabkan prestasi dia merosot. Dan apabila tahap distress ini tidak ditangani dengan baik, dia akan sampai ke tahap yang kita sebut sebagai hyper stress, yaitu stres yang melampau. Kalau sudah sampai ke fasa ini, hyper stress ini, individu atau atlet itu dia akan mengalami kemurungan atau tekanan yang melampau. Mungkin dia tidak dapat tidur dan sentiasa dalam keadaan resah, dan ini akan menjejaskan kesehatan atlet tersebut. Malahan mungkin kalau tidak ditangani dengan baik atau tidak berjumpa dengan pengamal klinikal untuk mengatasi masalahnya, dia akan berhadapan dengan situasi kemurungan yang mungkin akan mendorong dia untuk membunuh diri. So, 4 jenis stres. Hipo yang tidak memberi kesan apa-apa, dan ini pun tidak bagus kalau dalam sukan. Kalau terlalu tidak ada rangsangan ataupun tiada tekanan, itu tidak akan menunjukkan prestasi yang baik kepada atlet. So, kita mau dalam situasi eustress, stres yang positif, di mana atlet ini dia akan menerima cabaran ataupun kalau menghadapi pertandingan, dia akan coba sedaya upaya. Alright, next kita lihat slide yang seterusnya ialah kebimbangan. Tadi itu ialah kebangkitan dan stres. Kebimbangan ini sangat sinonim dengan distress. Distress dengan kebimbangan. Maksudnya ialah apabila seorang itu mengalami distress, dia menganggap bahwa semua cabaran yang dihadapannya itu atau situasi di sekitarnya itu sebagai negatif, maka dia akan menimbulkan rasa kebimbangan kepada individu atau atlet tersebut. So, menurut Wan katanya ialah ini merupakan keadaan yang negatif yang boleh memberikan kesan terhadap prestasi ataupun pencapaian atlet. Sesuatu yang negatif boleh mempengaruhi pencapaian atlet dalam sukan. Apa itu kebimbangan? Ia merupakan tafsiran kognitif. Tafsiran apa yang kita
fikir atau apa yang kita andaikan atau apa kita punya tafsiran terhadap kita punya persekitaran. Bermakna kalau kita tafsir bahwa apa yang di situasi kita itu mengancam kita, maka itu akan menjadi akan meningkatkan kita punya tahap kebimbangan. Tapi kalau sesuatu situasi di persekitaran kita itu yang mendatangkan kesan yang positif, maka dia akan menghasilkan situasi yang boleh meningkatkan prestasi atlet atau individu tersebut. Oke, kebimbangan terdiri daripada dua. Yang pertama ialah kebimbangan threat dan yang kedua ialah kebimbangan seketika. Oke, stress anxiety ataupun kebimbangan threat ialah ciri-ciri personality. Memang begitulah gaya atlet ataupun individu ini. Oke, dia punya personality memang cepat bimbang. Kebimbangan seketika atau state anxiety pula kita bahagi lagi kepada dua, yaitu kebimbangan kognitif dan kebimbangan somatik. Kita akan kupas satu persatu. Oke, yang pertama, kebimbangan threat itu merujuk kepada ciri personality individu, yaitu mereka yang mengalami akan sering mentafsirkan situasi persekitaran mereka itu menggugat dirinya. Contohnya kalau dia menghadapi pertandingan dia ialah pada 3 hari ataupun 1 minggu akan berlangsung. Sekarang dia sudah mulai dalam keadaan rasa bimbang, bolehkah saya ini, ataupun saya punya opponent atau pihak lawan saya tuh macam mana. Semua dia pikir. Jadi itu yang menyebabkan dia bimbang. Dan bila dia makin mikir, inilah yang akan meningkatkan tahap kebimbangan individu tersebut. State anxiety pula ialah kebimbangan semasa. Kebimbangan semasa ini ialah berlaku pada waktu itu sahaja. Contohnya seorang atlet yang berada di blok permulaan 100 meter, lari pecut 100 meter. Mungkin tahap kebimbangan dia adalah pada waktu itu sahaja. Oke, mungkin karena dia khawatir, mana tahu saya hamstring pulkah, ataupun kasut saya tercabutkah, ataupun banyaklah tekanan yang dia akan alami pada ketika itu. Oke, ini kita sebut sebagai kebimbangan seketika. Dan biasanya kebimbangan seketika ini dia akan berlalu. Contohnya kalau dalam situasi satu pasukan bola sepak, seawal 15 menit perlawanan awal itu memang psikologi setiap pemain belum dalam keadaan stabil sebab mereka dalam situasi kebimbangan seketika. Tapi makin lama mereka main, tahap kebimbangan itu akan semakin semakin kurang, ya. Oke, tadi kita sebut ada dua kebimbangan seketika. Yang pertama ialah anxiety, kognitif, dan yang kedua ialah somatik. Oke, apa pula kognitif itu? Ini ialah kebimbangan yang bersifat proses mental yang bersifat kognitif, yang mana disebabkan oleh tafsiran semasa individu. Dia mentafsirkan benda-benda pada ketika itu. Contohnya, dia takut gagal, macam jurulatih sangat mengharapkan dia akan menang dalam perlawanan itu. Jadi, dia akan rasa bimbang. Waktu itu dia akan meningkatkan tahap kebimbangan dia. Oke. And then, yang kedua tadi ialah kebimbangan somatik. Kebimbangan somatik ini ialah yang berlaku kepada aspek fisiologikal dan efektif. Kalau yang kognitif tadi itu ialah yang berkaitan dengan apa yang dia pikir. Tapi kalau somatik dia lebih kepada dia punya fungsi-fungsi fisiologi ataupun dia punya efektif. Dan yang ini kita boleh berikan contoh seperti kadar degupan jantung atlet dia akan semakin meningkat, pernafasan dia makin laju,
otot dia makin tegang, dia tidak rileks. Oke, dan ini dia akan menyebabkan efektif individu itu atau atlet itu terjejas, yaitu dia akan hilang tumpuan lah pula, dan mungkin juga dia akan merasa marah-marah. Oke, dalam situasi begitu sebab dia tidak tenang, and then dia kurang yakin, dan ini akan mendatangkan kesan kepada prestasi atlet tersebut. Oke, saya harap setakat ini Anda jelas. Oke, apa yang menyebabkan seseorang itu menjadi bimbang ataupun puncak kebimbangannya? Yang pertama adalah tekanan terhadap ego, tekanan terhadap fisikal individu, ketidaktentuan, perubahan, dan juga perbandingan sosial ataupun penilaian. Ini diberikan oleh Endler pada tahun 1978. Maksudnya tekanan terhadap ego ini, salah satu contoh dia ialah dia ini kan Johan tahun lepas, jadi dia mau mengekalkan dia punya kejuaraan. Itu salah satu contoh. Jadi untuk mengekalkan kejuaraan itu boleh meningkatkan tahap kebimbangan atlet tersebut. Tekanan terhadap physical individu, salah satu mungkin tahap kecerdasan dia mungkin tidak sebaik pihak opponent, ataupun dia melihat individu lain itu nampaknya macam lebih sasa berbanding dengan dia, atau pada tafsirannya dia melihat wah badan dia lagi besar, muscle dia lagi besar dari He's why I choose you. You're the one who can